txeddmeḍ akka. Aṭani la portail yekcem. Awa, dayen, teɣya. Ala tin tura yeẓẓa la démonstration. Allez. Dayen, dayen, dayen. Acu k-id-yehman? Wallah, Rebbi ma tɛawed ad tefteḥ. Ɛad taga tezga d les problèmes. Ayen akkagi? Acu k-ixuṣ? Ya ḥaǧa, i k-ixuṣ naqya dagi. Nekk i k-id-ibucin, j'assume a sidi. Naqyi da. Ah, rah. Tezgiḍ d lmacakil d ayen. Tura akka 3 mois ma tɛawed ad tefteḥ. Sma bɣiɣ tura dagi d ačikkur keččini. Laṛ d ṣṣar i d-smekta. Mačči d wagi akken i waya yumana yessutur tin n Ṛebbi. Awa, yezmer ad tt-ixemmem ulac wagi, yezmer d wagi. D kečči. Amek? Nekk i ssutureɣ tin n Ṛebbi. Awa, tɛeṭṭeḍ a ṭṭbib, tuyfi kečči. Awa d kečči. Aqi-aki. Surtout s tikini-nnek, acampanzi, ha-t-ak, ha-t-ak. Awa, ad tt-ixemmem ulac, tuwday wagi. Karapi, akka na. Akka, akka. Wallah ar wama, amek i tfaqeḍ? Yerna sburreɣ-d akk. Ha, amek faqeɣ? Acu n tmara k-yerr? Acu k-ixuṣ? Ixedma tella, idrimen llan, ya tameṭṭut ifa txemmeḍ wiyac. Yehwa-yak kan. Justement, 1100 ur tent-id-ttakem ara a Mass Uḥellay. Raḥ, ata kif kif akk akked Ṛebbi, ah. Yiwen uɛekkaz akk i ɣ-yewten. Ma melken ṭṭbib ur ttxelliṣen ara akken lɛayeb. Akka. Acu s-tenwiḍ ɛni? Yax kunwi kecmen-d. Akka, acu d-ikecmen yeɛni a Ṛebbi? Iḥeqqen nnehta. Ah, bla Ṛebbi ma tefteḥ-itt. A ṣafi, fac-agi fi testɛiqeḍ ay amcum. Aẓar ccehr-agi, 28 kan i yesɛa. D aya. Amek, abril yesɛa 28 n wussan? A sidi, ara f ukalendar-agi ajdid-na. D ayen i d-yewwi deg wussan-is. Aql-aɣ nxeddem-as la mise à jour, nerna-as cuya cuya ar d-iḥebbey. Hata. Ah oui, ay tɛewqem akk. Aql-aɣ tesɛiḍ di ḥeqq a ṭṭbib. Ɣur-i cciṭan, ad nesteɣfar kan. Ɛeddi, ɛeddi, ɛeddi. Sakin ajyayik dagi. Ḍadek ajyayik. Sakin acelliq-ik, ruḥ. Allez. Route Bistouri, l'AM 24. Thermomètre. Route sparadrap. Ini-d ncallah ad tceɛya. Ah, tceɛya, tceɛya, acu kan, mačči akken ya. Ya, terruyus ara tebdu. Ad terruyus, ad terruyus. Da, akken, da, da. Subḥan Allah. Ṣaḥa, ṣaḥ. Subḥan Allah. Aya baqa ad d-nawi yiwen n FIFA, iya. Ad wagi kan yesɛeddi la journée-agi. Ay, ma zwar akka Lezzayer-nni. Ah, ya ɛemmi. Lpatron. Lezzayer, teḍra-d Cameroun. Ora. Awi yedda Calala-nni. Calala? Anta Calala-agi? Anda ilɛeb akken la kaka? Ah, Chelsea. Ah, kif lqas PSG. Taparent d PSG, l'équipe n teḥdayin. Ah ouais. Allô? Allô, iya, atan yuɣal-d bu les analyses-nni. Ah, nnas ad yeṣber, ur nestufa ara tura. Ya kan atan yezga ad iseɣ l'hôpital, ad terwi. Ah, tura ma. Ah, kan ad d-zziɣ tura sawaniyin. Ah, tugada. Axxam kan les entraînements. Eh, ma xufi. Naɛam, ya ḥbib. A ṣafi, tebɣam ad ɣ-tenɣem bessif. Acḥal-agi ttruḥeɣ ɣer dagi, ur wwiɣ ara résultat. I bass-agi ad ten-awiɣ neɣ ad geɣ ṣṣwab ɣer dagi? A si ɛqi-k, ya ḥbib, si ɛqi-k. Les résultats wejden. C'est juste, nettraǧu ad d-yaweḍ ṭṭbib, netta ad k-t-id-yefken. Lkayen-ik spécial cwiya. Ḥwaǧeɣ-ten, siwel-as tura. Atan ad s-nsiwel, mačči d aɣbel. Direct. Ay! Ah, a ṭṭbib, sɛiɣ 1500 duru, tmecḥeḍ-tent. Dagi telliḍ ama ur tettrepundi ara. C'est pas de ma faute a Rabaḥ. Leɛwajed ay d-ssiwleḍ. Ad aɣ-biwneɣ. Atan Buṣ argaz dagi, ṣṣbeḥ i yettraǧu, xemmeɣ nnec dagi, qrib ad yečča. Af les résultats-agi-ines, ẓer-iten. Central. Le VIH, Covid. Oh, ruḥu! Akan u mazal, wagi le début. H1N1, l'arthrose, sskeṛ, amagraman. Cruḥ-agi a Saɛda. Isem-is Muḥ Crif. Ah. Ẓer kan, da ẓer acu d amrak i yesɛa akka wagi. Txemmeṛ. Tiyad. Ttagadeɣ-k, ttagadeɣ-ken. Ḥadret-iyi deg leɛnaya-nwen, mazal-iyi d aɛeqqaq. Ɣef tcekkart n wuren, ɣef tcekkart n wuren. Acu, ḥader iman-ik a Rabaḥ. Wa l'agent de sécurité, iyya. Nɛam a ṭṭbib. Ɛeddi kan cinquième-it. Awi-t belɛebad. Akka, ɛaqeḍ ɣef ccittu. Akka, d cekk ɛaqbeɣ-k s aɣbel. Akka. Rju, ad netteddu. Ayya. A central. Bonjour. Tiri, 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 tiri. Tura d-inin ma tiri. Ah, lɛeb s usmeḍ. Akka s akka taweḍ rebɛa, iyya. Lɛeb fihi si Faḍur. Faḍur, Faḍur. Wala Bamsa. Qubya. Aha. Maca ara d-yemma ṭṭbib, ussan-agi teqqur. Ur teskiḍ ara neɣ? Taḥermart. Ad txellṣem neɣ ad txellṣem? Ur kkseɣ la paye. Aya, wid izumal akka takundit ad ticebḥanin, deg ad tqerṣem i sin. Imi tara terraḍ ad txellṣem. As dɛawed. Ya, ad txellṣeḍ di lfwaḍer. Wa ṭṭbib, wa ur d-ala. Ar txellṣeḍ ass-agi. Ah, xellṣeɣ. Rfed kan tijaḍar-ik. Rnu wayeḍ. Ah, ay amek. Ay amek. Ah. Ah. Aṭas ar zdat. Obligé d ar zdat. Win, ad yečč. Hata, hata. Oh, ka txeṣreḍ d aya. Hata, hatan yiwen. Ḥbes! Ḥbes! Wacu akka? Uɣal ad testaḍ. Tekteb akka tagi. Aqerruy-iw. Aya, acu d akka wagi?